Selain menjadi korban eksploitasi sang ayah, Luisito Rey, Luis Miguel pun ternyata pernah nyaris menjadi korban dalam kecelakaan pesawat yang dinaikinya. Ia pun pernah menghebohkan publik Meksiko dengan dugaan skandal kawin kontrak dengan aktris cantik Araceli Arambula. Hari itu, Sabtu 18 November 1995, Luis Miguel dijadwalkan untuk menggelar konsernya di Guadalajara. Awalnya, semua tampak berjalan normal. Namun, saat hendak mendarat, tiba-tiba terjadi masalah teknis dengan pesawat yang dinaikinya. Roda pesawat tidak berhasil keluar sebagaimana mestinya. Kapten pun memutuskan untuk segera melakukan pendaratan darurat. Pihak otoritas di Bandara Internasional Libertador Miguel Hidalgo di Guadalajara pun segera melakukan antisipasi pengamanan untuk mencegah terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan. Pesawat pun akhirnya berhasil mendarat meski sempat menabrak ujung landasan dan berhenti dengan bodi pesawat dalam kondisi miring. Untungnya tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, hanya kopilot yang mengalami benturan di kepala saat melakukan pendaratan. Sementara itu, program Cuna de Grios di channel YouTube-nya berspekulasi kalau kecelakaan pesawat itu adalah hasil sabotase orang terdekat Luis Miguel. Menurut program yang dikenal dengan kontroversinya tersebut, Luis Miguel diyakini memiliki folder dengan informasi rahasia mengenai hasil investigasi kecelakaan pesawat yang dialaminya, serta informasi rahasia mengenai apa yang terjadi dengan ibunya, Marcela Basteri. Hanya 45 menit setelah pengalaman traumatisnya tersebut, Luis Miguel pun naik ke atas panggung yang berlokasi di Stadion 3 de Marzo, Guadalajara, dengan memakai baju pinjaman dari seorang temannya. Pasalnya, seluruh baju yang dipersiapkan untuk konser tersebut ternyata tertinggal di pesawat. Di depan ribuan penggemarnya, Luis Miguel yang masih trauma dengan kecelakaan tersebut, dengan suara yang masih bergetar, mengungkapkan kalau dirinya saat itu merasa telah dilahirkan kembali. Pengalaman yang nyaris merenggut nyawanya itu membuat Luis Miguel lebih menghargai hidupnya. Seperti kisah hidupnya yang penuh dengan drama, kisah asmara sang legenda pun tak kalah menariknya. Dari mulai aktris, penyanyi, presenter, atlet hingga sosialita pernah menjadi bagian dari sejarah sentimentalnya. Namun, El Sol tampaknya lebih memilih untuk menyimpan cerita asmaranya hanya untuk dirinya sendiri, sebagaimana ia memendam kisah hidupnya dalam diam. Namun, rasa penasaran dan keingintahuan para penggemar atas kisah hidupnya, termasuk perjalanan asmaranya, membuat sejumlah media berlomba-lomba untuk terus mengulik kisah cinta penyanyi legendaris itu secara mendalam. Berdasarkan informasi dari sejumlah media, tercatat nama-nama pesohor kondang pernah hinggap di hati Luis Miguel. Di antaranya adalah Adela Noriega, Lucero, Mariana Yazbek, Lucia Mendes, Stephanie Salas, Sasha Sokol, Desi Fuentes, Alicia Machado, Salma Hayek, Maria Carey, Mirka Deyanos, Thalia, Araceli Arambula, Britney Justino, Desiree Ortiz Salwach, dan Molly Gould. Di antara nama-nama tersebut, Stephanie Salas dan Araceli Arambula diketahui memiliki kisah yang paling istimewa dengan penyanyi legendaris itu. Pasalnya, dengan kedua wanita cantik itulah, Luis Miguel memiliki seorang putri dan 2 orang putra. Pada 23 Juni 1989, model Stephanie Salas melahirkan seorang putri hasil hubungannya dengan Luis Miguel saat masih remaja. Putri kecil dan cantik itu kemudian diberi nama Michelle Salas. Entah karena paksaan dari sang ayah, Luisito Rey, atau atas pemikirannya sendiri, saat itu Luis Miguel tidak mengakui Michelle sebagai putrinya. Masalah itu pun lalu disembunyikan rapat-rapat agar tidak mencoreng image El Sol. Namun, Stephanie Salas tidak menyerah. Pada tahun 2007, setelah melalui perjuangan hukum yang panjang, termasuk melakukan tes DNA demi status putrinya, akhirnya kemudian terbukti kalau Michelle adalah darah daging Luis Miguel. Tidak ada pilihan lain, Luis Miguel pun akhirnya mengakui kalau gadis yang kemudian menjadi model itu adalah putri kandungnya. Sementara itu, hubungan Luis Miguel dengan aktris cantik Araceli Arambula
sempat menjadi skandal besar di Meksiko. Bahkan beritanya menyebar hampir di seluruh Amerika Latin. Pasalnya, hubungan mereka dikaitkan dengan rumor kawin kontrak dengan 3 orang anak. Hubungan Araceli dengan Luis Miguel mulai tercium media pada tahun 2005. Saat itu, El Sol dan aktris cantik itu terlihat tengah bergandengan tangan dengan romantis menelusuri jalanan Venesia, Italia. Setahun kemudian, mereka mengumumkan kalau Araceli tengah mengandung buah hati mereka. Pada 1 Januari 2007, putra pertama mereka pun lahir. Dengan bahagia, mereka mengumumkan kehadiran sang malaikat kecil yang diberi nama Miguel Gallego Arambula. Kemudian pada 18 Desember 2008, lahir putra kedua mereka yang diberi nama Daniel Gallego Arambula. Namun, pasca konflik hukum Luis Miguel dengan model Stephanie Salas terkait status putrinya, Michelle, pada tahun 2007, yang berujung pada pengakuan Luis Miguel terhadap putri dari hasil hubungannya saat remaja dengan cucu aktris Silvia Pinal tersebut, hubungan Araceli dengan Luis Miguel dikabarkan mulai renggang. Kemudian pada Juli 2008, surat kabar El Centro Meksiko memberitakan bahwa hubungan Luis Miguel dan Araceli tidak lebih dari sebuah hubungan yang terjalin di atas sebuah kontrak. Menurut media tersebut, Araceli Arambula dan Luis Miguel menandatangani perjanjian atau kontrak terkait hubungan mereka. Isi kontrak tersebut antara lain, Araceli akan memiliki 3 orang anak dari penyanyi tersebut. Untuk setiap anak yang dilahirkan, Luis Miguel akan membayar sebesar $50.000 Amerika setiap bulannya. Klausal berikutnya, Araceli tidak diperbolehkan untuk memiliki anak dari pria lain. Araceli juga tidak diperbolehkan untuk menunjukkan hubungan barunya dengan pria lain kepada media. Namun sebaliknya, Luis Miguel bebas untuk menjalin hubungan dengan siapapun dengan atau tanpa diketahui media. Luis Miguel juga melarang Araceli untuk melibatkan anak-anaknya dalam karir profesionalnya, termasuk berfoto bersama anak-anaknya tanpa seizin Luis Miguel. Araceli dilarang untuk membicarakan perjanjian atau kontrak tersebut atau tentang kisah hidupnya dengan Luis Miguel maupun dengan pria lain, ataupun mengenai kehidupan keluarganya. Araceli juga diharuskan untuk berhenti bekerja di dunia hiburan dan tinggal di rumah untuk mengurus anak-anaknya, sementara Luis Miguel boleh terus melanjutkan karir bermusiknya. Sebagai imbal baliknya, Araceli diperbolehkan untuk menempati sebuah rumah di Los Angeles yang berdekatan dengan rumah Luis Miguel, sehingga El Sol de Mexico bisa mengunjungi anak-anaknya kapanpun tanpa syarat. Menanggapi pemberitaan tersebut, Luis Miguel memilih untuk bungkam, sementara Araceli membantah tegas kalau hubungannya dengan Luis Miguel dibuat di atas selembar kontrak. Seakan ingin membuktikan kalau kabar kawin kontrak tersebut adalah bohong, aktris cantik itu sengaja memposting sejumlah foto di Instagram yang menampakkan dirinya bersama dengan anak-anaknya, yang mana hal tersebut dilarang dalam kontrak. Namun, hubungan Araceli dengan Luis Miguel semakin memanas ketika Araceli memutuskan untuk kembali ke layar kaca. Pasalnya, Luis Miguel ingin Araceli untuk tetap tinggal di rumah mengurus anak-anak mereka. Pada tahun 2009, hubungan Luis Miguel dan Araceli pun tampaknya telah berakhir. Luis Miguel terlihat menggandeng sejumlah pesohor cantik seperti Desi Puente dan Britney Castino. Sementara Araceli dikabarkan menjalin hubungan dengan aktor Argentina Sebastian Rulli. Namun Luis Miguel dikabarkan menentang hubungan tersebut. Penyanyi tersebut bahkan melarang anak-anaknya untuk melewatkan waktu dengan pasangan baru ibu mereka. Meski akhirnya hubungan antara Araceli dengan Rulli pun berakhir, ketegangan antara Araceli dengan Luis Miguel tak kunjung mereda. Salah satunya yang terus menjadi rumor hingga saat ini adalah kabar mengenai dugaan perselisihan hukum antara Araceli dan Luis Miguel. Menurut rumor tersebut, Araceli menuntut 600.000 peso per bulan kepada penyanyi tersebut untuk tunjangan hidup kedua putra mereka. Namun, Luis Miguel dikabarkan hanya bersedia memberikan 200.000 peso. Araceli juga dikabarkan semakin marah karena Luis Miguel terus-menerus terlambat membayar uang tunjangan tersebut. Namun, lagi-lagi Araceli membantah kabar tersebut. Ia menegaskan kalau dia dan anak-anaknya tidak membutuhkan uang dari Luis Miguel. Diakui Araceli, kebutuhan hidup dirinya dan kedua putranya sudah cukup terpenuhi dari hasil dia bekerja. Yo trabajo mucho, mi amor, mucho trabajo y la verdad es que vivimos muy bien con lo mío. Meski demikian, Araceli mengakui kalau ia menuntut hal lain dari Luis Miguel,
yaitu perhatian dari penyanyi tersebut kepada anak-anaknya. Pasalnya, Luis Miguel dikabarkan sudah 5 tahun tidak menjenguk kedua putra mereka, Miguel dan Daniel. Luis Miguel bahkan tidak menelepon putra tertuanya di ulang tahunnya yang ke-13. Sementara itu, kepada media, Luis Miguel mengakui kalau ia sangat mencintai anak-anaknya. Menurut El Sol de Mexico, hal yang paling penting dalam hidupnya adalah keluarga termasuk putra-putrinya. En este más importante pues sería mi familia, mi familia. ¿Tus hijos? Claro. Tu hijo Miguelito, Claro. tu hija Michelle. Sedangkan terkait hubungan Luis Miguel dengan putrinya, Michelle Salas yang saat ini telah beranjak dewasa, dikabarkan tidak begitu dekat. Michelle bahkan tidak mengucapkan apapun di hari kelahiran sang ayah.